En los instrumentos aerófonos, el sonido es producido o generado a través de la vibración del aire. Arqueológicamente, encontramos objetos de estas características con presencia y ausencia de canal de insuflación y conformados por cuerpos tubulares, vasculares y globulares. Entre los instrumentos emprendidos contamos con ejemplos de los mismos en el Museo Arqueológico Adán Quiroga. Trompetas y pipas sonoras. Se atribuye a estos objetos una amplia dispersión territorial, siendo su literatura y tratados abundantes. Las hipótesis generadas sobre sus posibles funciones y usos van desde las propuestas y referencias sobre pipas para fumar a instrumentos sonoros utilizados en contextos bélicos y rituales. Los sonidos dependen de la capacidad personal de cada ejecutante para producirlos. En base a lo explorado experimentalmente sobre el material arqueológico, se comprobó que la producción sonora se puede determinar de acuerdo a la intensidad del aire insuflado, como así también al movimiento de la palma de la mano, destapando parcial o totalmente el orificio o los orificios de digitación. Se considera importante resaltar cómo a través de largas y exhaustivas jornadas de trabajo con un abordaje experimental directo y vivencial sobre los instrumentos arqueológicos, se lograron establecer diferentes modos de acción y manipulación a los efectos de producir los sonidos, fundamentando de esta manera nuevas posibilidades sonoras y de acción sobre los objetos analizados.